Mailam ah ZRA le PDF Zoland khut a kilen tam? Tua khit ciangin hih Tedim hal pen Zolandte a kicih tu dong mah maw? In tua pen kuate in hal tak, kuate in hal a, tua a halte pen kuate khutzat hi ding hiam cih khat mate, tua nong dong thei dia. In i kipat a, kipan a, ZRA, ZRO maw, Zomi Reunification Organization, Zomi Revolutionary Army, ZRA maw. Tuate tawh kihopih, huhna kingen in zong kimuang ci ni. Kimuang in a diakdiak a, ZRA cih Revolutionary Army ahihna tawh kizui in a, Zo hih ukna bulung kipat ciang February ni 1, 2021 ni a kipan kilamen mahmah. In kilamen in a ZRA te in a hih i gam suahtak nading revolution hong makaih ding cih kilamen khangnote in zong va hopih va kun in kihanciam mahmah in a, tua tungtawn pan a amau pen hih amau tung pan a a kiza sitset ahi level. Hih pen Kawl le Kawlte buaina hi, ei tawh kisai kei. Tua khit teh ERO cih Ethnic Resistance Organization maw. Taingyintha Letnakai Phoisi. Tuate kuaman hih lo hi, ei lut kul kei cih khawng, tua khit ciang en zo ngei lo ding hi hang, zawh ding namte hi kei. Om hithiat ding, tua khit teh UN ten hong do ding, hong do khit teh amau nungah en Zogam lan phut suksuk ding cih khawng. ZRA lan maw. Cih khawng gengen uh ciang a le hih ei i gal pen CNF hi cih khawng gengen uh ciang a, tua teng ciang a sepkhop thei lo ding lam khangnote in tel semsem ciang a, tua hang a kiding khia maw. Tua hi in a, tua na kisem in, tua kikal a buaina te a kipan kisiatnate bel tamci pi a tam in a gen nawn kei ning maw. In a i thau kilaksakna, sakhan kisuksiatsakna cih khawng. A nih, tua training, Zolandte i Kennedy training a cih a kinei hi in maw. Tua kipat ding lian a zong leitung bup a om Zomite in a neihsa neihval lamval ahi lo sum tampi hanciam a training a ding sum pia. Training kipat lian nih ma zong ZRA te Eastern Command a vaipuak a la khat Zoom kitutpih in, ko pen no ung lang pan hi lo, ahi ukna buluhte kilang pan ding hi cih khawng kigen kei, aman zong kam nuam tak mang hopih. Ahi hang a, a mang hopih a tuam, a piang a tuam maw, a zing ciang a hihsak, i thau teng laksak, i naute vuak thuak cih khawng. Ci-in tua teng khawng piang to hi in a, mailam hun ding cih den a nong dot nang dawng kik leng. Mailam hun a pen hi thei leh Zosuan tate kici peuhmah a ZRA bek ahi lo maw. Kuamah tawh kisia nuam lo. PDF, Zoland, ZFU pen kuamah tawh kisia nuam lo. Kideidan nuam lo, liangko kikim a, kithutuak taka sepkhop ding lunggulh den. Lunggulh den in ahi zongin a i lampi a kibat ding thupi. I lampi a kibat kei leh kitonkhawm thei lo ding. In tua pen ei bek hi lo maw, ei bek hi lo in a gambup ah Kawlte, Rakhine-te, Shan-te, Kachin-te, Arakan cihte hi a kuakua pen, a gendet pen amau sungah zong thautawi nih le thum om. Ahi hang a lampi a kibat kei ton thei lo, a kibat le la tonkhawm thei. Tua ahih manin i genna in a, i ukna buluh SAC hong do limlim le uh cin hong nung thuap nung cih pen tangtawng a kipan a kigengen. In tua le nidang a bel, tua hong do masa ding, tua khit ciangin a thu in bel ahih leh mihing pen up ding, politics ah i gen trust building maw, kisam mahmah e maw. Hih nu hih pa in a, ka um ngam mah diam. Ka nungzang pan, Kawlte pau le nauh cawda ne thu ahi lo ding maw. Tua muan ngam nading a pen ahih leh, i a piangsa sunga i mipite in ah hamsapi a hanciamna tawh hong leisak uh thauvui thautangte hong pia kik le bel i thu khat kithu khat thei mai cih lamet nading a tawh lamet nadingin ah bangci dih a le ki-up nadingin maw, tua kisamin tua khong zong piak ding uh, tua bel hong piak hamtang ding uh thupi. In tua tegel ahih manin ah a thupi penpen bel i lampi kibang ding, tua thupi penpen ding, tua khit teh ngimna kibang ding maw. Kibang ding. Tua khit teh bel hih i kimuanna khat le khat i kimuan semsem theih nading bel den ai cihte maw. Hi in amau lam pan a Zomite aw khat a luan theih ding uh le tua bel haksa sa lo ding amau lam pan. A ut takpi uh le maw. A ut takpi uh le haksa sa het lo ding in ah, a ut kei uh le lah paubanna tam, paulap tampi tak tawh bel hong nialnial un cin maw. Tua amau lam pan na ut uh hiam cih dot kik zawk ding hi ta inteh. Tua khit teh nong dotna pen Tedim a hal cih khong hi lo hia maw. Tua tawh kisai in ah 2023 November, October, November pan a i gambup a i theih ding ah, 1027, 102 ahi, Shan lam khawng a amau SAC camp teng do ci piang do in, a sing maw. Ki sakhan kila ziahziah ve maw. Tua kipan a na kisem to en zong Thuam mual, Kennedy mual a te kila khia cih khawng hi in, tua teng khawng kisem to in ah. Tua teng khit ciang a hi ah, mipite in i theih gige ding ah, i Tedim pen Chin State ah Pasian thupha i ngahna khat ah i leitang hoih in ah gamgi hoih en nei. Gamgi hoih nei i ciang a i Tedim pen hong deihgawh tam mahmah. A ciah ciah mahmah i ciang maw. Geopolitics ah thupi mahmah pen kua tawh kigamgi uh hiam, bang piang hiam ci hi in. Ei a pen i Pasian thupha tawh gamgi hoih kinei ahih ciang a tua pen hong kiduhgawh mahmah in ah. Tua ahih ciang a hih i Tedim i kep kei leh SAC bek hi lo, CNF ten zong deih, tua khit ciang a, a dang tuamtuam ten zong ip lah. Tua teng dinmun hong om ciang a pen paulap tuamtuam tawh i Tedim hong kilaksak sawm. Tua hong kilaksak sawm ciang a, en zong gen pah in ah, Tedim pen ko a Tedim tualsuak, Tedim tualsuak ciang a Tedim ni, dita khan maw. A native tuate mah in ka gam ka lei uh hi, ka gam ka minam hi uh, tua khit ciang ka vaipuak uh hi maw. Nong pai uh leh hong kikap ding hi mah kici, tua ciang hong pai uh leh kap takpi leh zong kingak maw. Tua dinmun laitak a hong om ciang a tua hi leh hihte nannan zong piang kei in ah, SAC pen ahi ciang khat i kap loh phamawh hi, sakhan pawlkhat i laksak loh phamawh hi cih khat hi in ah. Miuk teng hi nai lo maw. Miuk teng hi nai lo, he, sakhan teng hi ci hi in. In tua hun laitak a ei in en sakhan teng cih khat i pat kei leh pen i gam hong kisuksiatsak nuam lo mahmah i ciang a. In tua bel, nidang ciang CNF te tawh zong a maitang kikawk a kici dingte a kikem khinkhian in ah. Tua kisual hun khat zong bel hong om in cin. Tua hong hih uh ciang a CNF le a lawmgual teng ci ni maw. Amau zong a lawmgual hun khat hong om in tua om. A tua kawmkal ah a tangthu lai khat ah Tonzang pen ZRA te nidang SAC tawh omna, a omkhopna. Tua bel i theihsa maw, siang mahmah a omkhop lam lo, siang mahmah hong nial thei kei un cin. A nial nopnop uh hang maw. A nial nopnop uh hang, a man zong om, a aw zong om. A mu zong om maw. Amau mahmah zah gen uh hi lele, Tonzang khawng zong ZRA flag khawng ahi uh hi na. Tua lai a kigen in ah, hih dan a bat leh Tonzang a pen Zoland lan mu nuam zaw maw, CNF lan mu nuam zaw ci a kidong. In ah, a hiang in ah, ko Tonzang a SAC te kong do uh ciang nong nawngkaisak lo ding uh thupi hi ci ZRA te kigen. Tua kigen ciang a ZRA lamten ko kuamah lau kei ung khawng cih ciang a. Tua hong ci uh in ah, en ahi takpi ding sa. A kem zo ding sa ci ni. Tua le ci ni in ah, Chinland Council ten va lom kap uh in ah, hon tomno sung a man ziau maw. A man ziau tak ciang a, hihte in ah, Tedim hong lak beh sawm i deih mahmah uh ahih ciang a maw. Tua om ahih teh. En zong bangbang hi ta leh pat theih teng i pat kei leh hih nawngkaite pen i nan kul hi cihna tawh. a kisep cianga a thu khat a pen hih i Tedim pen dena kong gensa dan a pammaih mahmah i cianga SAC in amau lam pana Special Task Force dan cih ding ai dia. Nang thei zon i cin hin, Bilu Sitjang te hong paisak uh. Tuate pen ahih leh Kawlzang lam khawng, tua Sagaing lam khawng, inn halhal mi that ngekngek, hing thah ci ni maw. A ngongtat mahmah a gilo penpente, zatui zong kipia phial mawk dana kimu in tuate hong paisak cianga, sakhan i tengteng bel kiteng zo maw. A hiang tuate hong tun cianga tuate hong gamtat mahmah ina, i Tedim hong halsak uh, hong hal masak ni pen May kha 25 ni zan hi ngel ei, 25 ni le 26 kikal maw. Tua hong hal masak lai inn 60 amau hal ina, a Tedim a om ten thei, kua hal cih thei. A phuala ten maw, tel mahmah dih uh ei ve. Tel mahmah uh. Ina tua thei uh, in hal, in Pasian hehpihna tawh guah tam mahmah i cianga, in zan bup guah a zuk cianga a inn hal, khawl kik ci ni, a inn na kilawh lo, kilawh lo. In tua om, tua khitte amau nih vei thum vei hal cianga Tedim bup, inn zaval kihal suak ina tua pen Bilu Sitjang te i hal hi ina tua Mansuang lei, Laitui le Tedim kikal a leipi zong a suksiat uh maw. Tua pen, Laitui ten thei ding, Tedim ten thei ding hi Bilu Sitjang te hi lam maw. Tua kithei sitset ahih manin ah tuate khut hi. In tua lian laitak in ah lah i tangvalte na hon khat nan ci pian nang, a mat uh zong om, galte a kep uh zong om, a mat zong om, a kap uh zong om maw. A hiang huate pen, Talun in ah ci ni, Talun in ah tong tung ahih cianga Tonzang pana a tai teng tawh van lam pana hi a Special Task Force hong tunsak teng tawh i cia Talun in ah tawh i cianga, pilvang taka kigamta ci ni. In kipum hansak lo maw. In tua teng hang tawh piang hi in tua ahih manin ah PDF Zoland in Tedim a kikem a kihanciam hi zaw in ah. Tu lian laitakin tua lai in na tat siam lo hi lehang tu lian laitakin ah i Tedim ah in hi sang kihal zaw kha thei ding tua khit teh, i deih khol loh lan tuamtuam zong hong kikhai kha thei ding. Tua khit teh paunam tuamtuam khawng tawh i gate teng hong ki-uk kha thei ding. In tua teng a kinang hi zaw in ah nidangte zong, evidence tuamtuam, la ding ready hi maw. Cih tua teng gen ning e le sau pian ei. Lungdam pek mai maw. Tua le, tun a diakdiak ah hi, ZRA support a ten bang pen, bang ci ding hia, bang gen uh hiam cih leh pen, ei i gal lian penpen SAC hi lo in ah CNF te hi ci mawk uh ei ve maw. Tua le, i gal lian pen CNF te ahi mawk ahih leh, a CNF te va do in va zo hi leng zong e le suahtakna i ngah mawk tam? I deih suahtakna mate i ngah tam? Tua khit ciangin ah, amau i cihcih mate i Zogam state i phut zo ding hiam cih nang muhna khat maw? Ina tu lian laitaka, hih i gal taktak pen in kipawlna in ah a thupi mahmah khat ah bang vision nei, bang mission nei, bang strategy nei, bang principle nei, bang dinpih, tua thupi mahmah. Tua thupi mahmah in ah, tua ahih manin ah ZRA te i vision pen CNF do ding ahih leh tua na ngaihsun mahmah kik le ung maw. In Zoland in ahih leh PDF Zoland, ZFU in ah a vision a pen self determination. Ei le ei ki-uktuamna om ding, tua khit ciang kupai uh chui, civilian supremacy a cih. Mipi teel cingte tawh, thaumuk suanga ki-ukna hi lo, thudam tawh mate mipite thuneihna cih, cih le equality liangko kikimna, tua teng thum ahih manin ah, tua teng thum tawh a kituak kipawlna peuhmah kidenpih ding. Tua teng thum tawh kituak lo peuhmah ahih leh ZRA ahi a, CNF ahi zong a, SAC ahi zong a kido ding hi leuleu. Tua ahih ciangin ah mu a cih principle thu tungah kinungta, thu tawh kinungta. In mimal huat kei cih zong om lo, kipawlna pum huat kei, muhdah kei zong om lo. Ahi hangin ah hih self-determination, civilian supremacy le equality cih ZFU PDF Zoland i vision tawh a kituak lo peuhmah langpan ding, nial ding. Bang hang hiam cih leh en mun deih hi loin mipite thuneihna en thupisak. Tua ahih manin ah tua thu tawh a nuntak ding uh thupi sa ing. Tua hi kei leh cikmah hun a Falam, cikmah hun a leitungah Khalkhate hong bei ngei lo ding. Hi mah hi ve. Thantlang zong bei lo ding. In tuate a om siam amau gal nei hi thapai den kei ding. Hi lo zen. In tua pen hi leh tua nidang a gen mittang khat tungah mittang khat hi leng ei lah gual zong ngei lo ding, amau tante a le toto ding, tante a le to ding. In thu tawh a nuntak ding uh deihsak mahmah ing. In tua ahih manin ah tua i lunggulhna tena kong gen self determination tawh civilian supremacy le equality i tun level, Zogam ni, Zoland, Zomite a state level ciang zong hi lo zong a kitung thei maw. In tua sang a sang zawm nawn lo. In kuan makaih ding, kuan uk ding, a kipan bang ci gel ding, bang ne ding, bang bawl ding, bang vaihawm ding cih mipite lungkim tak suakta taka kihih theihna pen hih sang a sang zawm nawn lo. Tua ahih manin ei a pen vision sang zaw zong thu tawh kinungta hi cih tua tawh tua ci dawn nuam ing e le. Lungdam mahmah hi le maw. Tua le, dena Tedim tawh kisai in a pai kik leng maw. Thangsingte in pana sum ip dimdim a nawnkhia damia a taih pen Zolente kicici e maw. Tua tawh kisai e le nang bang gen nop nei na hia? Ina Zoland, tua inn hal pen bilu sit ciangte hin za za siang maw. In tua hi ina, tuate tawh kidodo ina, tuate tawh kidodo a, en zong i thah om, amau zong i naute hong thahsak om. Tuate tawh kipawl a sum kilaksak man khawm ding hiam? Tua bel limtaka ngaihsut leng bel ngaihsut huai pian maw. Ina, tua tawh kisai ina, ei Zomite dinmun khat, a piang taktak thu khat hong gen ning ina. Ka phawk vat khat om ina. Tua tengah bang om hiam cih leh, Kawlpi lama piang hi in a mi min bel hong gen dah ning ina. Pasian nasem khat. Cini Pasian nasem khat pen Kawlpi lama ei mite Pasian nasem khat. Amah cidam lua kisa a om pen khat in Facebook tung pana a min gelh in tua pa si hi ci gelh. Gelh cianga a tua Pasian nasem pan zong a lungnuam lua i cia Facebook tung gelh kik in lawmte aw si keng ei ci-in a man ten. Tua cianga a tua si hi a ci pa ina comment ina na zuau si mah teh ci. A tua pa zong si keng mah ci ina Facebook live. Facebook live in amah le amah kin lawmte aw Pasian thupha tawh cidam i ngei si keng ei ci ina. Si hi a ci pa na comment pian na zuau si mah teh. Ci dan ina. Sisak tantan. Sisak. Ei mite pen a man man lo sanga tua dana ama gen khat a um tantante i cia maw. Hi mai ve. Tua cianga tun zong bel i gen hang zong, tua Tedim a a omte a mitmute na Zoland ahi lo lam thei. Inn hal, bilu sit ciang ahi lo lam, ahi lo lam tel uh. Tua a um tantante bel ahi leh i mu kineihte phothak ci dan hi lo le maw. Mai ve. Tua hi in cin ahi zongin thu khat leuleu ah tua a halte a hal laitakin Zopau a zak uh leh Zoland ahi lo SAC tawh kithutuak thautawi kua om a, kuate tawh kithuah hiam ci amau na ngaihsun tawm lo maw, Zopau a zak uh leh maw. A tua khat hi inteh. Khat vei ciang a diakdiak a ei mite bang pen, ei i bangci ding i a, ei i ngaihsut tawmna ci pak mai ni maw, kingaihsun tawm nawn lo, aw hih pen hi thei ding maw, a piang thei ding mah maw i cih sanga khat peuh i thugen pen ki um ziauziau ei ciang maw. Tua hi na pen thusia tampi tak piangsak maw. Ina, tua le, tua hi i Tedim tawh kisai mah in zom toto kik hi leng maw. Tun bang fundraising khawng kibawl ei ve maw. Tedim hi i PDF Zoland a ding hi zong kibawl. Fundraising i bawl sima pen ei mate Tedim na hal nading uh kici thapai den kei ei maw. Ina tun Zolandte om kei le bang Tedim kihal lo ding cih khawng ei maw. Tua dana mi a kampau tampi tak om ei. In tua tawh kisai ei le nang bang gen nuam na hia? Ina, hal lolo ding kisa, Tedim lam nadinga fund a ki-raise hi in maw. Tedim lam ding, i Zogam pen Zosuan tate in ah nuamtaka om theih nading, lo khawh theih nading, tawlngak theih nading, pilsin theih nading, cidam kikep theih nading, a mun nuam mahmah a pian theih nadinga i hanciam laitak. In ah tua ahih manin ah tua Zogam a deihsak peuhmah tawh khut kilen dinga zong i zot laitak hi in maw. Ong pai un, semkhawm ni cih hi in ah kihal ngei lo ding hi in ah, an tua a halte bel den ah i gensa hi in ah. Tua ahih leh 2021 khit a inn kihal, mi kithat, mi bang bel, mipite kithat 5000 val, 6000 val bang hi khen maw. Tua khit cianga inn Kawlpi lam, Sagaing lam, Mandalay lam, Zangkong, Naleng cih a kipan, Kachin cih khawng inn kihal gawm leng 40,000, 50,000 bang mai lo ding maw. Tawm nawn lo maw. Tawm nawn lo ding. In tua pen Zoland omna teng ci hi peuhmah lo maw. Hi mah ei ve maw. Zoland ten tua pek mah bel ban suk lo ding. Tua tawh ngaihsun thei leng maw. Tua khat tua thupi in ta. Ina tun a, ei mi sunga bang pen bang tu laitak bang bang kici thapai hiam cih leh hi, a diakdiak a PDF Zoland bang pen no pen a NUG te galkap hi lel uh teh mate, Zomite tawh kisai kei uh teh ci mawk uh e. Tua leh hi a NUG i cih pen bang hi peuhmah hiam maw? Tua khit ciangin a NUG galkap i cihte pen kuate hi a, ei PDF Zoland e le NUG te galkap i hi hiam cih khat kiancianna nong nei thei dia? Ina NUG leitung bup thei a kitangko ni pen 2021 April kha, ka theihkhelh kei leh 17 kei 18 hi ding. ZFU PDF Zoland pen March kha pek a kiphuan masa, NUG sang kiu zaw hi. Masa zaw. Masa zaw. I naute ve NUG. Ina tua hiang ei, ZFU PDF Zoland pen March kha 30 ni a i makaite, i makai cih ciangin a zahtak huai mahmah, a min a zaw kilo khia lo. Amau bel a meeting record om sitset hi maw. Kalay, Tedim, Tonzang a i makai hon khat, Tedim a lobuk khat a maw, gamlak ah kimu ina thukimna tungtawn a a kiphuankhia hi ina. Tua ahih manin a, ei Zoland pen hi Tedim Tonzang hi Chin State, northern part of Chin State maw. Tua lam diak hi ina. In tua ahih ciang tua level hi in, a hiang gambup level a pen NUG tawh lah kizom, na kisem khawm, hual khat a kipai, a dang ERO, Ethnic Resistance Organizations maw, ERO te tawh zong kizom, a dang PDF te tawh zong kizom, a dang Chin Brotherhood i cih te tawh zong kizom, ci hi ina. In ong it ong ngai tam mahmah hi, tua NUG nuai bek a kiom hi zenzen lo hi maw. Kizom hi ci ong gen ning in, tua khit ciangin a tua ZFU dena kong gen i vision pen self determination, civilian supremacy le equality maw. Tua khit teh i strategy zong kal guk om maw. Reject, resist maw. Tua khit teh, tua lutmiau nemi hih ding ci khawng maw. Tua dan in kal guk kinei hi in, tua ahih manin a ZFU PDF Zoland pen kipawlna khatpeuh i sum piak khawng tawh a kihei ding, ahih kei leh thauvui thautang piak ciang tawh i policy kilaih ding, ahih kei leh kua kumpi, kua kumpi in kah zong a pen en, strategy a nei khin, vision a nei khin in, tua tawh kisem ding hi maw. Tua tawh kituak kei leh lah NUG in bangbang ci zong a pen kimang tuan lo ding maw. NUG khutnuai a kiom lo ding. Kiom lo, civilian supremacy vai ci khawng. Tua hih i dinpihte pen khauh tak mah kidinpih in, kuakua in a tuate ong nial leh en zong amau kinial kik ding hi in, mi nuai kiom lo hi. A hiang lawm kinei, it, gual kinei, tonpih kinei, mahameih kinei. kithuhawlpih kinei, dinkhoppih kinei hi ci. Khat gei tangtat theih bel om lo maw, he. In, lungdam ei maw. Tua le, hih a diakdiak ah ci mai leng hih, ZRA supporter te lam pan bang pen hih PDF supporter te pen bang ci uh hiam cih leh, no Kawlgam a dingin na sem na hih uh leh Zogam hong sai se kei un ci se uh e maw. Tua khit ciang a hih Zogam pen ko ZRA te na kem bit nung ci e. Tua tawh kisai le nang mipite tungah mate, hilhcianna nong nei thei dia. Ina, a thupi ina, organic kipawlna, organic ci ni ina, a tualsuak kipawlna taktak pen, Tedim Tonzang ah i tualsuak kipawlna taktak pen ZFU PDF Zoland hi. A inntek maw, lengla hi lo. Tua a hiang kipawlna khat hi, a hiang zong hi lo. Tua ahih manin ah a inntek taktak a tualsuak tua hi ina, Tedim Tonzang ah zin le hang hong ki-it mahmah, 80, 90% peuhmah ei a te hi. Hong ki-support hi, za za hong ki-support hi. In tua ahih manin ah Zo tua dena kong gen vision mission te pen Zangkong a ding a kigel hi lo, Mandalay a ding a kigel hi lo, tua Kachin te ding zong kigelsak hi lo. Tua ZFU PDF Zoland vision mission pen Zogam, Zoland a tualsuak mite in amau lunggulhna teng kigawm a kibawl hi ina, Zosuan ta teng khempeuh a ding maw, ding a, amau lunggulhna teng a kigawm khawm hi ina. Tua ahih manin inntek taktak, ZFU PDF Zoland hi in amau kipawlna dangte in huhna nget le bel huh ve ni in maw, i thu a kituah leh hong huh nung. I lampi kibat le maw, i lampi kibat le hong huh nung. Ahi hangin ah, inntek lungsim kinei in ah, huh zaw lungsim tawh na ma kipang hi ci in gen nuam ing. Tua le tun, minam dang sung bel zong bel theihpih khang in mate. Hi zongin ah ei minam sungah a tamzaw pen bang ci hiam cih leh, okay, nai ngai i khong uk vet lo. Zong awlmawh lo hi mai ing a ci tak mahmah e. Ina nang e le tuate le bang ci muh nei a? Ina gentehna ina US ah, nidang a Zomite kibuaipih mahmah pen i sih ciang kivui nading ahi maw. Hi mai ve. I sih ciang kivui nading cih ciang a, tua vai bang kivaihawm kei, kivui zawh nading cih khawng kivaihawm kei pen i ut a i ut kei zong kisi ding. Ni khat ni ciang kisi ding. Ahi hang a i kivui zawh nading thu le la pen i gam i policy bang om hiam? Tua policy cih ciang a politics mah hong hi ta maw? Hi mah ahi ve maw? Tua ciang a kuamah, tua koi ta kivui ding, bangzah bei ding, koici kihih ding, process koici pai ding cih khempeuh pen a gam in sai maw? Gam i politic mah hi veve maw he. In tua, zingsang i thawh a i an nek ding, min 1000 man a nek laitak en, tua 1000 man pen sang a lim lo zaw pen 5000 man a ne nuam maw? 7000 man a ne nuam maw? Ia, zi pai ciang a, a limcite duh maw, duh lo maw? Cidamhuaite lei nuam maw, lei nuam lo maw? Cihna khempeuh pen politics tawh a kipaikan thei, a kipeng thei khat zong om lo. I mah hi ve maw? Tua ciang a, i sawm a khat tam ding maw, tawm ding maw, cih maw, politics in sai. Ngimtak ngaihsun phaleng, politics tawh kuamah kipelh het lo hi ve. En tua ahih manin ah, politics culture a khangto gamte ah, a gam uh khangto maw. Politics culture gam hoih nading, vaihawm nading, gam vaihawm nading, a uk, a lunggulh, a lunglut te in ah gel uh, sem tantan uh, kihel uh ahih ciang a gam uh khangto. Kei tawh kisai kei i cih cih leh, tua i cih ciang a bang piang hiam cih leh, khem nop ta. Ut, thuduh khat, dictator khat peuh in ah, ut ut a pei thei maw, check and balance om nawn lo. Tua ahih manin kipeng thei lo i teh, tua tengah limtak a hoih pen dingin ah panhuai hi, thungethuai hi, ma panhuai hi cih tawh gen nuam ing e. Tua nong dawnna teng bang pen ka next question ding bang ong tawh ong ki, ho khat tawh ong dawng khin suak nai ve maw. Ka next question bel hih revolution pen politician te a ding bek maw, ahih kei leh mipi khempeuh tawh kisai cih hi na. Tua nong dawnna zong kim gai khin e maw. Hih pen kuamah pen politic mate hih naingan yi tawh kipelh lo i ciang a pen, naingan yi tamate a ding bek hi lo, mipi in zong mate pelh lo. I kihel ding le ei tawh zong kisai kim cih maw. In a diakdiak a bang, hih gam thumna om khin ten bang pen, tua hih gam tawh kisai pen awlmawh lo kitam mahmah mawk e maw. In nang tuate le bangci muh nei a, amau a nuntak uh nuam khin hak, bangci suahtakna gam a om khin ta uh ciang a, gam a te kei tawh kisai kei, a ci zong tampi tak om ci mai ni maw. In tuate le nang bangci muh na hiam, bang hangin a mate amau hih zah ta, i gam hih zah a genthei haksa ci mai ni maw, i gam a buaina om napi un kei tawh kisai lo a, bang hangin a om zo uh hiam cih khat mate nang i muhna. Ina, thu ngaihsutna ah, step masa pen mihing human cih khat om maw, mihing luta. Tua i ciang a, kei om in om ning, kei hing cih pen luta, mihing hihna hi na. Tua lungsim pan a step khat khantoh ciang a altruistic cih na, humanism, luta pita muh. Lung mihing picinna. Tua lungsim i neih ciang a kei bek cih om hi nawn lo. An, ya, Lai Siangtho sungah, nang le nang na ki-it bangin na vengte it in cih ong hi ta. Tua ong hi ta i ciang a hih tu lian a tak a revolution a kihelte pen kei bang Pasian nasepna a lian penpen a ka muhna hi na. Bang hang hiam cih leh tu lian laitak a revolution a kihelte pen kihel kei lo a kingah teng. In i Zogam bang hi leh tua khangnote en le hang, amau le amau a nasep a nei cidam ting tengteng. Ut uh leh zin khia ziau thei, maban nei vive. In tuate in a human cih level pan a humanism, mate humanity, humanity cih luta pita, ha, luta thauhtha muh, luta pita cih, hih thukhualna, mipi khualna lungsim ong neih ciang a, amau i sumbawlna teng nusia, amau i future nusia maw. Tua teng ong kipiakkhiat uh ciang a, i gam a na khat thei in, tua i manin a gamdang a tungte in a, bang ong piang thei hiam cih leh na pen leitungah bang piang ding kigen thei kei in a, en zong i tuak khak hun ong om kha lel ding. US a na om kei a, UK a na om kei zong pen na tuah hun ong om kha ding in maw. Tua na tuah hun ciang a na nung kisik sang mate. Tu lian laitak a Pasian in a mi huh zawh nading ong hih laitak thadah het lo ding. In tu lian laitak kihelte zong vai nei lo hi peuhmah lo, innkuanpih nei lo hi lo. Paulap zong ning hi leng a kihel lote sang a zah tampi a paulap ding tam zaw. Tua teng nusia kihel vive ahih manin a, in a kihel ahih manin tua pen Pasian thu tawh zong kituak in a, in kihel theih hun a kihel hi in. Tua in kihel theih loh hun ciangin a na tuah hun khat zong ong om kha thei ding. Koikoi a na om hang zong na tuah hun khat ong om lel ding. Pasian in a tua gam a omte bangmah tuaksak kei ning ci om ngiangiat lo maw. Hi mah hi ve. Tua hun ciang na kinungsik sang maw. Hih theih laitakin hih ni cih leh a diakdiak a ei mi sungah bel kithanem mahmah lai in a, mit vaksak zaw deuh in i kimpam en le hang ei lo siah in a, a mipih a sapihte uh etcipih a en uh hi. Tua bel theih gige ding maw. I vengte na en lo mahmah uh hi, i vengte etzah i, a khetul zong a kiban lo level zong tampi om in maw. Tua in i lungsim them khat khanto ni ci hi in ci le. Tua na cih leh, tua tawh kisai in a, en le hang pen i vengte ci mai ni maw, i vengte cih ciang a hiah i sanggamte ci bak mai ni, hih Falam lam, Halkha lamte khawng pen in, a mipi galkapte aw panpihnate bel na si mahmah hi ve maw. In tua hi leh, ei mi sungah bang e maw, a tamzaw in a pen e, hih i revolution pen e maw, bangci ding hi a, Pasian nasemte tawh kisai kei. Hih anupinya tama ci mai ni, i lasa siamte khawng hi zongin a, musician te khawng tawh hi zongin a, tuate tawh kisai kei hih pen politic tamate a ding bek hi ci-in a ngaihsun tampi tak ki-om mawk in maw. Nang tua hi leh bangci muh nei a? Hih ka cih ciangin, hih i sanggam hih Falam lam, Halkha lamte i, hih Pasian nasemte hi zong a, musician te in zong a panpihnate uh tawh i kiteh tak ciang a diakdiak a hih ei hih Zomi sungah bang kithanem mahmah lai ahih ciangin maw. Tua nang i muhna khat. In tua tawh kisai in a, nambat khatna tu lian a takah i buaipih pen election vai hi dihdih lo. Election vai na lut kei leh zong bel kimawhsak luat thei hi lo maw. Ahi hang election a zong citizenship cih naingan ta pi ta muh level a zong bel election ciang buai ding hi in a, ahi hang tua sang sang zaw. Hi in a election vai ciang hi lo. Ahih ciangin tua khit ciang hih revolution cih ciangin a kipawlna khat, party khat vai, election vai hi lo, gambup a hoih zaw a pian theih nading hanciam khopna. Tua ahih ciangin a mi khempeuh tawh kisai in a hi thei leh Lai Siangtho sungah zong om in a, hih a kigen mahmah pen bang hiam cih leh i makaite in zong gen thei in a, tu lian a tak kihanciam pen vantungah na deihna kicin mah bang leitung kicingsak ta in. Vantungah bel ei buai ding om lo, Pasian hihsa hi in. Pasian hong vaipuak pen leitungah ei vaipuak hong pia maw. Pasian deihna leitung kicin theih nading a sawlpina tawh i vengte it ding cih na kisem hi, ahih manin a biakna vai mahmah hi maw. Tua hong gen nuam ing. In tua pen a thei pastor, a thei father, a thei makai leitungah tampi om maw. A thei lo pawl a ei a te zong a kihel le kihel in cin, a thei thei mit kihong tampi om khin maw. Tua theih ding hi in a, tua ahih manin a hih pen revolution pen i khangnote mailam ding, i gam i mailam ding a hanciam theih tawp a kihanciam, suk theih cih pia kisuk hi in a. Tua khat siatna hong om leh nidang ciangin a biakinn kihal leh heh thei om lo ding maw. Hi mah hi ve maw, consequences pen i face kul maw. Biakinn kihal ding, pastor ten gupna thu hong gen thei kei leh maw. Tua khit ciangin a i khangnote in Sunday school hong kah thei kei leh maw. Lai Siangtho a gentehna Lai Siangtho hawmkhuan hong kipia kei leh, Lai Siangtho sangte suakta takin kihongsak kei leh, tua khit ciang Lai Siangtho sangah zong i hilh nopte hong kihilhsak kei leh, tuate phun loh ta phun ci. Tua hi thei ding hi in, pilvang huai mahmah hi cih leh. Tua ciang hiah i khangnote bang in amau a nuntakna pia luangkham a, luangkham hih kihel le hang kisi thei cih ei sang thei zaw, a lauhuai lam amau thei zaw maw. In tua amau zong a theipipi ei sang tel zaw, a lauhuai lam tel zaw in a hiang gam le lei a itna uh kihel cih pia kihel in a. Tua ahih manin kei bang ka Lai Siangtho sungah ka phawk, ka simsim ka phawk pen ahih leh, Johan a lian 15 a neu 13 ah bang kici hiam cih leh, a lawmte adingin nuntakna a pia itna sangin a lianzaw itna kuamah in a nei kei hi ci. Hih PDF Zoland ahi zongin, hih khangnote PDF Zoland bek hi kei maw, gam ading kipiakhiate pen a nuntakna pia hi in, hihte pen gam ading pia, a lawmte ading pia hi in, tua nuntakna pia itna sangin a lianzaw itna kuamah om lo hi ci. Tua man hih zah a sacrifice na sang om lo, a dang om lo hi cih bel gen ngam ing ei. Tua na gen in bang bel ka khuasik mul thosak e maw. Hih i khatkhat i nuntak sunga manpha pen i nuntakna hi mawk ei cia maw. I nuntakna tawh gam le minam adinga piakkhiatna cih khit nungsanga pen a dang i piakkhiat ding om het lo mate. Tua nangawna bel tua nuntakna i neih i lam sung pen pana a lian pen i nuntakna nangawn tawh gam le minam ading nuntakna hong piakkhia in a hong ciamnuih bawlsak zo laite bel lamdang veve mate. In tua le next question a pai toto leng a, Zoland ten ci gal lah do ngei lo, sum lah dongdong kici mawk kei in, tua hi le nang bang gen nop nei nei a? Ina 2021 kum i a data bel a kician ina na kan kik ning ina 2022 January ni 10 pan ana khawh lo ka ciaptehna khat om in maw. 2022 January 12 pan 22 ni 10 sung, ni 10 sung set taih PDF Zoland le lawm le gual teng ci ni, ei bek hi lo. Tua bel credit zaza kila hi lo maw. Lawm le gual hih kipawlna teng tawh SAC te ni 10 set taih kikap ngekngek. Amau zong tampi si in a sun a zan a kikap cih pen Zomite tangthu a hih zahta ni sawt kikap om lo kha thei ding. In tua pen a manpha mahmah hin page a zong om cin The Battle of Hiangzing maw. Hiangzing taihpui. Ni 10 hi lian in amau Kali University pana thau lawngpi tawh hitaleh van pan hitaleh kap ci piang kap maw. I naute nih le thum in zong nuntakna hong piaksak maw. In tua khawng a kituak ngei hi ina tua pen 2022 January a kipan maw. In 2022 bup page a zong report om in cin gal kidona pi 19 vei om. SAC tawh kidona maw. 22 sung bekbek. 22 sung bekbek. 19 vei om ina kikapna nengneng hi a vai ning hi kikapna kiaukiau pen 30 vei om. Tua pen 22 bekbek maw. Kum khat sung bekbek a tua zah pen tawm lo ei ve. Tua khit cianga 23 ah kikapna pi pen 14 vei piang maw. Kikapna om. Tua khit ciangin a hi kibel pawlpih maw. Mahamite vahuh cih khawng kapna hi Cindui cih khawng, Khampat cih khawng maw. Na mun tuamtuam ah i huhna mun nga vei bang om. Cih khawng hi ina kum khat, 2022 kum khat sung kap zah pen kuamah tawh bel kiteh nuam kha ngen, pawlkhatte i kum 10 tawh zong kikim kha thei ding mai ding maw. Tua ahih manin kikapna vai ah bel zumna om vet lo, kisuanna om vet lo. In a hiang ina 21 pan 2023 lai ciang dong pen, 22 kum bei lam ciang dong pen hih hong zin kawikawi SAC te tawh kikapna hi in amau tua khit zin nawn khol lo. Amau a si a liam zong tam lo mahmah uh ei ciam tam lo ina amau a strategy a laih ngiat hi ina defensive lam tai. Offensive hi lo, defensive ahih cianga tai kha lo ding. Khansit, khansit hi ding. Khansit a om ding, ei bok sunga hi ding, ei thei zahzah pusuak lo ding cih tawh ahih cianga tua dana a pualam a kikap luat nang tam lo nawn lo maw. In 24 kum pen ahih leh kum cin ciang ZFU PDF Zoland in page pan report hong om in cin maw, bangzah vei kikap ci hi in cin. In tua khawng om in cin, tua i gen nopna bel ahih leh amau vakvak nawn lo i te bel kikapna tawm zaw deuh, tua khat om. A hiang vai lianpi kigel hi maw. Tua vai lianpi kigel cih khat hong gen nuam ing ei. Kum 30 a na ding khin ten zong ei zah a kap nai uh tam cih nop huai. Hi ven. Tua le dungdiak a South Korea ten ana teng cih khat hi ven maw. Tua taka pen mipite kithuttuah mahmahna hanga ana teng uh pen ma au min lo suak ve maw. Hi tua hi na, tua tawh kisai bang pen lamdang ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, hih en, hih revolution a dinga hong nawngkaisakte khawng in tha ngah mahmah se. A diakdiak a ei i bangci ding hi a, i hih ZFU PDF Zoland te nasepna hong nawngkaisakte i zong gen siasia ten pen tha ngah mahmah in online a en un mipite hi dah a kithutuak hi cih khawng ei at ziahziah kei maw, hun e maw. Nang tuate le bangci muh nei a? In, mi pawlkhat pen khat veivei lamdang ka sak hi. Democracy pen amau tawh kituak lo hiam maw? In dictatorship nuai mah om le nuam a sa ngaungau pawlkhat om le kilawm in ah, i tua pen i lungnuam kei maw? In tua hi in dena kong gen khat ahi. Koikoi in om zong a pen kituahsia thei maw? Kituahsia thei in ah, US a i om a, New Zealand a i om a, Australia i om zongin ana shin sanit ong kah thei ziauziau thei thu. A hni ne a mian bel om in cin maw. Tua ahih manin koikoi i om zonga pen kituahsia thei. A tawpna mi a tuahsia kei zong en ei kia khan kilak tuah thei maw. Tua ahih manin kidop huai mahmah in tua hin a dictatorship peuhmah, ana teng peuhmah pen gam a ding hoih ngiat lo. In tua hi na, C.S. Lewis in zong gen in a, dictatorship pen Pasian thu tawh zong kituak lo. Bang hang hiam cih leh mihing pen Adam in a, tua Adam le Eva in a Pasian kham singgah nei ahi ve maw. Fa tua hin tua khit a kipan a mihing cih pen i nei ciang ngiat pen kimawh thei, kikhial thei. Tua i ciangin a hih dan a kicing lo mihing, mawh thei khial thei mihingte pen check and balance a om lohna. Tua check and balance a om lohna mun pen lauhuai mahmah. Tua ahih manin a democracy ahih leh president ahi zonga bang ahi zonga check and balance om tangtang a ut ut a ta thei lo. Bush ong kah a, Trump ong kah a, Obama ong kah a ahi zonga a hih theih loh honpi khat om den. Hi mah ahi ve. Tua pen check and balance in Pasian thu tawh zong kituak. Ten tua hi lo a dictatorship ahih leh bel a ut ut uh sem thei, amau pau bangbang, Kawlte pau leh na lawhkhai vangvang lo ken lunglut lo, tui ong pua ding ci khang e maw, a meng ana ci dan hi na. Tua dan pen dictatorship om hi in Pasian thu tawh zong kituak lo. Tua ahih manin dictatorship dan a deih lote pen ho Pasian a piangthak lo hiam ci nop huai maw. Tua hi in tua ahih man lungnop huai lo in tua in a Zomi Zosuan tate a kuamah ciat in a hih democracy mah lunggulh ding, ZFU PDF in zong civilian supremacy i cih tantan kei pen tua mah hi in. Tua lo i lang a dang lamet om lo hi cih tua gen nuam ing ei. Mah ei, i hun zong paipai ta in a, hih nang i personal maw, themkhat ong dong nuam ei ve. Tun hih revolution kipat ma, ana teng kipat ma mate. Tua khit ciangin a hih revolution a na kihel a kipan in a nang hi personally a mate na lawm le na gualte nong langpangna hi zongin a mate, kim le pam panin langpangna ci khong na tuah a omna. Ai, om bel om, om maw, ong thangpia zong om. Gualkhari, Commander Gideon gen a leh Gualkhari zong pawlkhat om. Thangpia zong om, ong langpan, ong ko nuam zong om maw, a tuamtuam tua om mah e. Tua le, hih Nui U Tawlai ong pian khit a kipan cipak mai ni maw, hih revolution khit a kipan in a nang hong thei, na lawm na gualte hi zongin a mate, na kim na pam a ciangin, ka cihnopna a nang tawh, nang gualpihte cipak mai ni maw. Mipil misiam zong tampi tak om ding maw, na lawm le gualte, tuate zong nang kihel zah a ong kihel zo lo zong tampi tak om ding ci ni maw. In tuate tawh kisai tawh khit ciang na lawm le na gual lak a zong hih Z lamte a panpih hi zongin a hih SAC lamte a panpih zong om kha zenzen, om kha zenzen ding ci leng maw. Tuate tawh kisai in le nang amaute tungah, hih revolution tawh kisai in a message na piak nop hi zong na theihsak nop maw. Last question ci ni na tua a om a ne nong gen thei dia. Ong panpih zong om maw. Kei sanga a zah tampi a sem zong tampi om, ka zahtak mahmah ngiungeu. Aw, tampi om. Ka mitkha tuate ken mitsuan den in. Tua khat om. Tua khit ciang, a thu kei sang thei zaw napi in a paulap tuamtuam tawh hong galet pawlkhat bel ka lungnuam vet lo. In nidangte zong bel, gen kiko nang bel bangmah sawm keng in, a hiang a thu le la ei sang thei zaw zong kihel nuam le zong ei sang kihel zo zaw ding. Tua ciang a tawpna zong vai teng siang le zong ei sang credit zong la nuam kha thei phial mawk ding pawlkhat in a hong galet ngiungeu te bel hong langpan ahi lian lo maw. Tua bel lel zaw ing. Tua lel zaw ing. Tua lo bel hong langpan, kuakua in bel amau panpih nopnop a panpih thei in ahi zongin a, a ne ne mia, tai khai mu ma. In tuate tungah bel gen nop a bel, Hi thei le a thu in ah, a mi in kilang pan lo in a thu in maw. A thu tawh nuntak ding tua thupi sa ing tua khit teh. I tangthu in a gelh ta khin maw. Tua in tua lauhuai in teh tua ciangin ken zong tu dong bel Pasian thupha tawh hih zawhza pang thei in bang ciang dong sem zo ding ken kithei lo. In Pasian in ah i nuntakna hong hei kawikawi hi in maw. Lampi tuamtuam tawh hong hei ciang cik dong sem zo ding kithei lo ka hih ciang a, tuni tuhun a ka sep theih bang cia ka sep hi in maw. Tua in mailam hun ciang bang ciang bangtan ciang sem thei ding, bangteng sem ding ken zong thei lo ka hih ciang a, tu lian laitak mun a ka sep theih za ka sep hi in ah, kei bel zaza kisuan nuam keng, ka lung zong kim in, Pasian thupha tawh kum 3 sung bel a nenem i thuakna a tam ciang a, kona ciangciang bel bangmah na sak luat bel om nawn khol kei in ah. Ei, ei, thu ta. Ei, thu mahmah ta in, Pasian thupha i bilbel maw.